Есышықәса ишаԥу еиԥш, цәыббра 30 рзы Аиааира амш аҽны аныҳәатә парад мҩаԥысуеит. Уи иалахәхо архәҭақәа аҵыхәтәантәи аҽазыҟаҵарақәа хдыркәшеит. Сынтәа арратә парад еиҿкаахоит Ахьӡ-аԥша апарк аҿаԥхьа. Иара рхы аладырхәуеит 400-ҩык инарзынаԥшуа аруаа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп Аԥсны атәылахьчара аминистрреи Урыстәылатәи абжьбатәи арратә базеи Урыстәылатәи аҳәаахьчаҩцәа ргәыԥи рхаҭарнакцәа. Аруаа реинрал Кьышьмариа адҵа иҟаиҵаз ала, аҽазыҟаҵарақәа ҳрылагеит сентиабр 1 инаркны. Аҵыхәтәантәи аҽазыҟаҵараҿы изыжәбаз еиԥш далахәын атәылахьчара аминистр. Уи ахәшьара бзиа аиҭеит, агәра ганы сыҟоуп иааиуа амш аҽны Аԥсны арџьарбжьқәа ибзианы иқәсып ҳәа. Аныҳәатә парад аҽазыҟаҵара шымҩаԥысуаз дахәаԥшуан, ахәшьара бзиа гьеиҭеит Аԥсны атәылахьчара аминистр Мераб Кьышьмариа. Апарад зегь реиҳа ихадоу, аныҳәа зырԥшӡо усмҩаԥгатәны иҟоуп. Уи алахәхаразы иҷыдоу аҽазыҟаҵара иахысуан Аҟәатәи иреиҳаӡоу азеиԥш-командаҟаҵаратә арратә ҵараиурҭа акурсантцәа. Изныкымкәа сҩызцәеи сареи абри аиааиратә парад ҳақәсуеит, уажәшьҭа ахԥатәи шықәсоуп. Есышықәса еиҳа-еиҳа ицәгьахоит иара, избанзар еиҳа-еиҳа аруаа иҳазҳауеит. Иара есышықәса абри ҳанықәсуа ҳара абри ала иҳарбар ҳҭахуп Аԥсны иқәынхо ажәлар зегьы аибашьраан ҳаиҳабацәа ирбаз аџьабаа ишаҳмырӡо, убри ҳара ишаҳхамышҭуа. Аиааира ду амш аҽны аныҳәатә арратә парад мҩаԥгахоит аԥсадгьыл ахьчараан иҭахаз Аҟәатәи рбаҟа амҵан ашәҭқәа анышьҭарҵалак анаҩс. Саид Џьарсалиа, Саид Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.